Шупашкар сӑнне улӑштарас енӗпе архитекторсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах хулан юбилейӗ тӗлне вӑл палӑрмаллах улшӑнмалла. Маларах Испани тата Аслӑ Британи архитекторӗсемпе Шупашкар кӳлемӗшне ҫӗнӗ сӑн кӗртесси пирки калаҫнӑччӗ. Ҫак кунсенче вара хамӑр тӑрӑхри архитекторсем Лакри вӑрманне, Одис отеле улӑштармалли проектсемпе паллаштарчӗҫ. Шупашкар администрацийӗн управленийӗ ҫумӗнчи хула строительствин канашӗн пухӑвӗ питӗ курӑмлӑ иртрӗ. Хальлӗхе ӳкерчӗкре сӑнарланӑ Лакри вӑрманӗ тӳрех куҫа тӑрӑнать. Дмитрий Каталымов тӗп архитектор проектпа паллаштарнӑ май паркпа хальччен 15% ҫеҫ усӑ курнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа тӗп тӗллев пысӑк ҫак лаптӑка тухӑҫлӑрах тӑвасси. Май килнӗ таран кӳмепе ҫӳрекенсем валли пандуссем тӑвасси, тивӗҫлӗ канурисем валли тӗрлӗ енлӗ сывлӑха аталантармалли хатӗрсемпе тивӗҫтересси. Ҫуран утакансем, велосипедпа ярӑнакансем валли тӑхӑр ҫухрӑм ҫул сарасси. Ун чухне Лакри паркӗнчен Шупашкар кӳлемӗшне, Шупашкар 500 ҫуллӑхӗн паркне тӳрремӗн ҫитме пулӗ. Ҫапла майпа Гладков, Богдан Хмельницкий урамсене, Шурӑ Чайка микрорайонсене ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫамрӑксем, вӑтам ӑрурисем физкультурӑпа спорт комплексӗнче, пӑр керменӗнче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Халӑх йышлӑ пухӑнмалли вырӑнта тӗрлӗ уявра савӑннисӗр пуҫне уҫӑ пӗлӗт айӗнче кинофильм курма май пулӗ. Проекта хула канашӗнче ырларӗҫ. Техника заданине хатӗрлеме тата ӑна пурнӑҫлакана суйлама конкурс йӗркелеме хушрӗҫ. Чулхула урамӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ нумай тӗллевлӗ Одис хӑна комплексӗ пирки хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Хальлӗхе ҫак проекта ҫӗнӗрен тума сӗнчӗҫ. Ӑна тепӗр ларура пӑхса тухмалла. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.